celle qui refuse de comprendre. Je suis celle qui ne veut pas comprendre et qui implore. Et si j'implore, ne riez pas. Pas de haussement d'épaules, pas de murmures et pas de prétexte les yeux baissés pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un petit chien que je promène, un petit chien-chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Elle a le poids de la hache et le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit « Je vous en prie ». C'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie. Et je ne sais pas de quoi je la prie, mais je sais que la prière est lourde et noire. Qu'elle n'appelle pas, ne commente pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra, ma prière, un moment seulement, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute. Laisse jeu, leçon et chanson si tu en as le privilège. Écoute, reste ici, debout, dans le précaré d'ombre et de silence qui peut nous tenir lieu de parloir. Tant pis pour toi, tu es né. Tu es de ce monde. Tu sauras. Tu ne peux échapper à ma prière. Toi, mon père, approche. Regarde-moi. Ose me regarder en face. Je suis celle qui essaye de ne pas comprendre, de ne pas te comprendre, de ne pas entendre tes raisons. Je hais tes raisons. Je fais silence sur tes raisons. Ah oui? Nous avons marché dans la brume des champs, dans l'aurore chahutée des villes, ma main dans ta grande main, qui me voulait tienne, et douce, et hardie, et neuve, et affamée, et convaincue de mon désir d'être mon père, soit. Mais cela ne compte pas, ne pèse plus. Écoute. Et ose regarder mes yeux. Toi, mon frère, est-il possible que tu me ressembles? Est-il possible, croyable, admissible, que tu portes un peu de mon geste dans tes mains quand tu égorges? Et que mon visage dans ton visage se penche sur la boue écarlate et le cadavre démembré? Ma prière, voilà comment commence ma prière. J'aime que le matin blanc pèse à la vitre et l'on tue ici. J'aime qu'un enfant courant dans l'herbe haute vienne à cogner sa joue à mes paumes et l'on tue ici. J'aime qu'un homme se plaise à mes seins et que sa poitrine soit un bateau qui porte dans la nuit, et on tue ici. J'aime qu'on bavarde à la porte du boulanger quand il n'y a d'autre souci que le bleu du ciel étendu sous la théorie des nuages, et l'on tue ici. J'aime qu'à quelques-uns on s'ennuie paisiblement à observer le vent dormir sur les toits de la ville, et l'on tue ici.
J'aime qu'on bâtisse une fleur pour la fleur dans le loisir insipide du jardin. Et l'on tue ici. J'aime que la pierre roule dans la rivière et que cela fasse un bruit de clarinette. Et l'on tue ici. J'aime que les heures ne soient que le temps qui passe pour faire les heures. Et l'on tue encore ici. Encore. Homme de guerre, je te regarde. Regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Tu ne sauras pas qui je suis, ni d'où je viens. Je n'en ai plus la mémoire. Plus de place pour la mémoire. Mon esprit est tout entier occupé à forger les semences de ma colère. Soudain, si je veux comprendre tout de même, je suis celle qui essaye de comprendre par la colère, comme la cascade comprend la roche par la colère. Il me faut ce courage d'effacer en moi l'effet de la douceur. Tout souvenir de la douceur. Et toi, il te faut également accomplir ce mauvais courage dont tu es la cause. Il nous faut effacer l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. La chaleur d'une main sur l'épaule au devers du lit, quand la lumière dessine la fenêtre au petit matin. La chaleur du doigt qui essuie le lait sur les lèvres de l'enfant. La chaleur du front qui cherche la maison bâtie sous l'aisselle. La chaleur d'une table où s'échangent les sourires comme un vin clair. Tandis qu'au jardin derrière, la porte qui tremble, montent des fleurs blondes parfumées, sensuelles comme la flamme des cheminées. La chaleur de la pensée. Et tu doutes frêle, la chaleur des années et la rémission des soleils dans l'hiver. Il nous faut la colère, je dis la colère brutale, plus rapide que la balle des fusils, plus torturante que l'électricité dans la bouche, plus cruelle et définitive que la cruauté des haches au poignet. Les haches. Écoute. J'étais fille près des trois oliviers, ou là-bas, plus loin, près du chêne qui ne tremble pas dans la flambée ocre de l'automne. Ma ville était de sable et de pierres sèches. Ou bien je courais le long des fontaines sous les terrasses de bruyère, ou bien j'allais chercher la neige dans le seau pour le chauffer au feu jaune de l'âtre, et je mettais dans la bassine l'eau bouillante encore blanche, comme si elle se souvenait de la neige, et grand-mère y baignait ses pieds fragiles. Je m'appelais Kim, Ingrid, Tania, Juliette ou Amina. Cela n'importe pas plus que la couleur de mes yeux. La couleur des yeux n'est pas la couleur du regard.
Écoute, cela est comme un conte. Cela commence toujours comme un conte. Écoute, tu ne devrais pas être impatient de savoir. J'ai grandi. Attends, j'ai grandi. J'étais fille nubile et ma vie était posée comme un soleil sur l'horizon. Un doigt sur une joue à peine qui l'effleure. Pour évoquer la saveur, je croyais ce qu'il faut croire. Instruite pourtant du malheur par la perte d'un seul de tes cheveux, mon père. Par le seul événement de ton pied glissant sur la pierre. Mais je croyais ce qu'il faut croire, parce qu'il y avait les trois oliviers et la chaleur et la douceur sur la peau des collines. Je croyais à la rumeur des jours, à la lenteur des nuits, au tendre divorce des heures, à la nostalgie gentiment amère des soirs, je croyais. À l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire, à la force bruissante des légendes, au chaud, au froid, à la faim, à la soif, au vent, au chagrin, à la branche, à l'ennui, au parfum, à l'orage, à ce qui paraît et disparaît. Bref, à toutes ces petites choses humaines, qui sont humaines et inutiles, bien sûr, mais qui ne demandent à l'homme que d'être à son métier de vivre, sans hausser le ton et sans hausser la garde. Je croyais ce qu'il faut croire. Ça commence toujours ainsi. Toujours pareil, l'évangile des apparences. Et puis le bruit est venu. Un tremblement sourd et lointain sous la terre. Et les feuilles ont tremblé aux arbres. Et quelque chose a chanté faux soudain dans la voix des rivières. Et la neige molle et grasse défaite se prenait aux cheveux. Ça a duré des mois, des années peut-être. Un malaise douteux, indistinct, quand le muscle du cœur fait entendre son effort qui devrait se taire. Et le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas le pas de la foule le samedi dans les villes, sur les faces publiques, dans les marchés. On n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas. Oui, les coups du marteau sur la terre. Le pas qui frappe et qui dit « Je suis là, je suis partout !» Et comme les bêtes qui sentent de très loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ce pas. Pas d'histoire, tout le monde sait cela, tout le monde, même l'enfant né, en a la mémoire. Thank you.
Je sais ce que tu penses, homme de guerre. Dis-le. Dis-le donc. Que mon émotion est niaise. Que mon émotion est émouvante, mais niaise. Parce que la guerre n'est pas un sentiment. Qu'il est juste que pleure la mère et la fille, parce que ce n'est pas de ton ressort. Qu'il faut bien que quelqu'un assume, malgré bon gré, le mécanisme tragique des effets et des causes. Qu'il y a contrainte, et qu'assumer la contrainte malgré soi, c'est cela le sérieux de la guerre. Que cela à côté du malheur, je puis bien le comprendre. Non. Eh bien non, je ne comprends pas. Je suis celle qui ne veut plus comprendre. Parce que comprendre, c'est déjà accepter. Ah oui, je venais pour comprendre. Et j'ai compris que comprendre, c'était trahir. Je venais t'implorer, homme qui fait la guerre, comme le pommier fait ses pommes. Et j'ai compris que t'implorer, c'était me soumettre à tes raisons, c'était me mettre à genoux pour ramasser les pommes de l'arbre de la guerre. Je suis furieuse mère, furieuse fille, furieuse sœur. Ma fureur est sans geste, sans coup, sans cri, mais elle est implacable, nette, sans élan et définitive. Voilà, ma fureur est un refus définitif. Le refus que désormais tu me reconnaisses pour tienne. Je n'appartiens qu'à la vie. Et tu as trop fait contre la vie, consciencieusement, méthodiquement, contre la vie. Je suis la mère furieuse, et je me tiens debout, parmi la foule à garde, nue des camps. La foule de chair, d'os, de sang, de cheveux et de dents, qui n'est plus par ton œuvre qu'une forme abstraite sans odeur et sans voix. Je suis debout près de l'enfant, dont la tête cassée tombe à la renverse vers le ciel. L'enfant qui était fait pour embrasser tes joues, car cet enfant un jour fut le tien, car un jour tu fus le père qui tient le nouveau-né entre ses mains comme une sphère de cristal et qui s'étonne de cette chose impossible qu'il a faite. Voilà comment continue ma prière noire. Ma prière sera une prière qui efface, une magie noire, une formule qui défait le monde de ta présence. Je n'ai jamais croisé ton regard qui s'étonnait de la fraîcheur de mes pas. Je n'ai jamais tenu entre mes doigts l'abandon de tes doigts. Et contre ton épaule, ce n'était pas mon épaule qui venait pour tenir un jour encore dans l'air immense de la nuit. Ma bouche jamais n'a touché l'humidité de tes lèvres pour goûter au secret. Jamais ce ne fut dans le déchiffrement
de ton visage que je puis lire le texte de ma vie. Tu peux bien hausser l'épaule, ricaner, pester, tourner le dos. Tu n'échapperas pas. Je ne pleurniche pas. Je ne renifle pas mes sanglots en me mouchant dans la manche. Je crache, je maudis, j'exècre. Je veux être exécrable comme un remords. Je ressasse, je rumine, je radote. Et donc j'agace, et donc j'énerve. Tu ne t'en tireras pas à si bon compte. Je tends le manteau sur la part mauvaise, sur les plaies en feu et sur les corps en ruine. Tu ne vas tout de même pas me consoler, prétendre me consoler, mettre tes paumes sur mes tempes et me dire: mais là, c'est fini, mon petit bout. La chose est finie. Ne crains pas. Calme-toi. Que je me calme. Je m'arracherai l'âme plutôt. Je vous en prie, la vie. Nous vous demandons raison de vos mensonges. D'où vient que vous donniez l'enfant et dans l'enfant le tortionnaire? Votre manège d'escamoteuse, vous croyez qu'on ne le voit pas? Une main pour la haine, une main pour les dimanches au bord de l'eau et vas-y que je t'embrouille. Une main pour la guerre, une main pour l'amour. Et pour l'amour maudit de la guerre, laquelle de vos mains? Celle qui donne ou celle qui reprend? Dites, pourquoi elle est faite, la branche? Il faudrait décider. Pour couvrir d'un drap frais le sommeil des amants ou pour la corde du pendu? Et si l'amour, gueule ouverte, pend à la branche, laquelle était en trop, l'amour ou la branche? Des questions? J'en ai plein mon sac. Toi, mon petit salaud, si j'accuse la vie, tu n'en es pas quitte pour autant. Qu'est-ce que ce flux nerveux qui court des neurones à l'extrémité du bras et fait plier l'index sur la gâchette d'une arme automatique? Et qu'est-ce qui est automatique? L'arme ou le geste? Et qu'est-ce que cette émotion sèche qui gouverne la main meurtrière? Qu'est-ce que voit réellement l'œil qui vise? Qu'est-ce que le bruit des viscères qui se rompent dans l'oreille du tueur? Qu'est-ce que le relâchement de l'effort dans les muscles tendus pour tuer? Et qu'est-ce que l'idée d'être là pour que l'autre n'y soit plus? Je sais. Mes questions n'ont pas de réponse. Et c'est pourquoi je les pose. Pour qu'enfin se taise le discours des effets et des causes. Il n'y a que deux choses, entendu. Des corps nus qui s'échauffent pour un baiser. Et la loque du corps qui durcit. Il y a la courbe tenace de la colline, repos du grand ciel bleu éternel, face à la corruption des charniers. Il y a, face au fracas, la strophe claire des visages. Il y a nous,
qui cherchons à tâtons dans la pleine lumière, le mur chauffé par l'été, pour poser notre épaule et retrouver un temps confiance dans la chaleur du monde. Et voici ma prière encore. Venez à nous, âme des victimes. La clé sur la porte et la fenêtre ouverte sur les draps chauds encore de vos sueurs. Venez ici. Le vin est servi et la soupe fume sur la table. Il n'est pas de demeure en ce monde qui n'est destin de vous héberger. Revenez à nous, belles âmes des victimes, et posez dans nos chambres vos remuements de ténèbres, et couchez dans nos bras vos soupirs familiers. Enlacez-nous, que nous soyons habillés de votre peine. Soyez le sable quand nous arpentons nos déserts, et sous le pied qui nous brûle. Soyez la buée sur nos vitres et la cataracte dans nos yeux. Soyez la plainte dans la vague, le crissement dans les graviers, le râle dans le feu, le craquement dans la branche, le froid dans la pierre. Et sous les premiers pas de chaque enfant qui viendra, soyez ferme et rêche comme la mémoire. Quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. Nous éleverons nos enfants sans vous, malgré vous, contre vous. Nous inventerons des enfants éternels qui feront la guerre en se prenant aux cheveux, en se tirant la langue. Des innocents, sans Dieu, ni loi, qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser, toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages, épuisés à la seule pensée de leur colère. J'ai fait un songe, oui. C'était dans la presse fraîche d'un matin, et soudain, à l'heure non dite, d'un même mouvement, l'armée des faibles s'est levée sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires. Face à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés. Affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants malades, malingres, mutilés, souffreteux, des hommes forts aussi. Oh, mais pas des forts à votre manière, des hommes plus effarouchés que la jonquille. Et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses humaines, nues et légères, se pressaient sur les routes comme soudain, issues des pierres, des arbres, des vagues, des caves, des trous de rats, des foules silencieuses et verticales. Sans rite, et sans appartenance. Le front levé, l'œil immobile fixant le jour. Rien d'autre, savez-vous, dans mon songe, que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, debout,
muet. Dans la demeure splendide du paysage, un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni dieu, ni prophète, pas même l'épée de feu d'archange. Rien que des millions de choses humaines, légères et nues. Debout, sur tous les horizons du monde. Le songe est dit. C'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse dans la sueur du soir, dispersée.